はいはい、どうも、こんにちは。今回のテルミは続きからやっていこうかなと思います。前回は、メリーアンの墓参りをした、して、まあ、一旦終わったんだよ。一旦終わって、で、思い出の家ね、まあ、家中の家に、帰ってみたら、なんとぼや騒ぎと。なんと倉庫に誰かが火をつけていたと。で、その火をつけた犯人と、ちょっと、なんていうの、すれ違ったっていうか、顔わからないんだけど、ぶつかったんだよ。だから誰が犯人なのかわかんないんだけど、まあ、一旦、まあ、燃やされた納屋の捜索をしようというところか。I don't know, but I'm going to find out. Well, at least he left us the junker. これまで関わってきた人の誰かなのかな。 So, did Chief Brown teach you how to put out a fire? なんか開いてる。Nope, I taught myself. ここ燃やす意味わかん Did ないhe しな。really have to smash everything? ねえ。He went looking under the rug? 怪しい。Is that a box under the barn? Yeah, what the hell? I think this is where the fire started. So he was trying to burn whatever's inside? なんかWe should 証拠check がit あるのout. かな。I'm gonna need to remove a few more planks to get to it. Where めcould we ちゃくちゃいい possibly タイミfind ングthe で帰っ tool てときたどじゃん。that? ちょっと燃やされたっていう。These planks look newer than the rest. That corner used to be all dirt for chickens. じゃあここに謎があるんじ She's ゃない always saying の？how she was gonna make this place メa リーアン real の謎。homestead. Little house on the tundra. Is that a box under the ここ一barn? 緒だな。Yeah, what the hell? I think this is where the fire started. So he went looking under the rug? This gas can was already here this morning. 何？You really He turned this didn't bring place it with upside down. him. ごめん、工作工作。ごめんなさい。俺が悪かった。工作工作。怪しいな。誤信。ああ、これで板めくるのか。おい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 。関わってきた人誰かなのかな。いや、でもそっちの方がびっくりするよな、ゲーム的には。え、なんで？ってなるよな。おいおい、ここに来て収集品かよ。おいおい、違うだろう。それは違うだろう。え、見逃してる。なんか、芸術的。あ、墓にあったのかな、どっかの。うわ、墓はあったくせえ。やべえ。まあ、いいか。でも箱あるからあれなんじゃない？中身取られてないんじゃない？まだ。Step back. I'll be fine. 見張ってた方がよくね？お前ら。怖い怖い。後ろからドーン来るかもしんないよ。さっきのおっちゃんが。おっちゃんかお姉さんかおばさんかおじさんか。わかんないけど。とんでもない証拠ありそう。Well, I only know one person who'd bother to decorate a storage box like this. Marianne. Let's open it. ちょ待って、でも、燃やした人はさ、これを見つけるために燃やしたんだよな、多分な。たまたまなんか俺らがめちゃくちゃいいタイミングに来ちゃったから、俺らの手元に来たって認識でいいのかな？ Three digits. Any ideas? Marianne was never really a numbers kind of タブだ person. な。違う、どういう What's that マ there? ーク？Some kind of carving. Not sure what it is, 太though. 陽か。目っぽいな。でもね、めたい話すると、これまで使ったページは多分ないんだよ。Wait. あ、これじゃない？ It's the same symbol. The secret ちょっと気keeper. づいたとこやった Well, のに。let's see if we can 言うな find 言う any な、メイト numbers. なんか。ああ、お前は俺普通に気づいたのに素で。やった！俺賢いって思った矢先に、ウェイ！って言うなよ。かぶすな。ゴブリン、声の力を得る。昔々、古代の森の奥深くで、いたずらゴブリンは森を回って動物の秘密を集めて売る秘密の番人の後を追っていました。どうやって？と最初のゴブリンが言います。彼女はみんなの秘密を集めてるんだろう。頭の皮を剥いで、中でも見てるのか。それにもう一人のゴブリンが、実際に確かめようと言い、そこからゴブリンたちは秘密の番人を監視し始めたのです。二人が見張ってると、
万人のところへたくましいヘラジカがやってきました。ヘラジカが頭をかがめて、私のせいだ、険しい道を選んでしまった、何も思い出せないんだと言いました。秘密の場にはなずくとヘラジカの目をじっと見つめます。ゴブリンたちには何も聞こえませんでしたが、声の贈り物を使って秘密の番人が心に直接語りかけることを知っているゴブリンたちは、彼女がヘラジカに話しかけていると思いました。数分後、たくましいヘラジカは瞬きをして、気が楽になったよと言います。何か渡したかしらと言い、秘密の番人がコインを仮に手渡します。たくましいヘラジカはうなずき、道に沿ってとぼとぼと歩いていきました。ゴブリンたちがよくいたずらをしていることを知っていたヘラジカは、林の中に隠れている二人を見かけて目を細めました。ゴブリンたちはそしらぬ顔で口笛を吹いていましたが、特に何も悪いことをしているわけでもなかったので、ヘラジカはそのまま進まざるを得ませんでした。秘密が一体何なのか知らなくちゃとゴブリンの一人が言いました。買いに行ってみようと。買いに行く？そしてゴブリンたちは、秘密の番人がヘラジカ秘密をしまい込んでしまう前に彼女に近づきました。私たちはヘラジカの秘密が欲しいのとゴブリンが言うと、代わりに何をいただけるのかしらと秘密の番人の声が心の中に響き渡ります。あ、喋れないんだ秘密の番人はずっと心に語りかけるタイプのやつなんだ。ゴブリンは王子から盗んだ手作りの銀の櫛を渡すと、秘密の番人はうなずきました。ゴブリンたちはヘラジカの仲間が崖から落ちて死んでしまったことを知ったのです。歩き続けます。最初のゴブリンがもっと知りたいと言ったので、ゴブリンたちは秘密の番人の後を追い、彼女がどこに秘密を隠したのかを突き止めようとしました。二人は山の尾根近くの山頂まで、彼女を追い、そこで彼女が今日一日集めた秘密の残りを雲の中の高いところにしまい込んだのを見ました。彼女が去った後、ゴブリンたちは霧の空の中に消えていった頭皮の木によじ登りました。ジャックと豆の木みたいなことなってんな今んとこ。やっとのことで二人は雲の中に手を入れることができました。二人は頭の中にはたくさんの記憶が流れ込んできます。え、そんな、まあまあそうだもん、記憶だもんな、物じゃないもんな。沸騰したように頭を突っ込んでしまったかのように手を勢いよく引っ込みました。二人の方には涙が溢れています。こうして秘密の番人は木の上で泣きじゃくるゴブリンたちを見つけるんでした。私の秘密を盗んだわね、秘密の番人はひどく怒り、返さないと叫びました。いたずらゴブリンはいい機会だと考え、泣き止んで、代わりに何をくれるのと問いかけます。すると秘密の番人は、銀の櫛を返すわと言いました。こんなにたくさんの秘密でそれだけ、ダメダメ、もっとくれなきゃとゴブリンたちが言ったところ、じゃあこれならどうかしらと問いかけてきます。私の声の贈り物を使わせてあげる。いたずらゴブリンは興奮に飛び立ちました。それならいいよ。そして秘密の番人はゴブリンたちに声の贈り物を分け与えました。すると途端にゴブリンたちは他の人たちの考えが聞こえるようになったのです。いたずらゴブリンは彼女に秘密を返して二人の大きな木作りに飛び返りました。今んとこ数字ないね。え、数字なくね？ゴブリンたちは王子が食事を用意する姿を見ました。彼女の目論みを読もうとしましたが、そんな目論みなどは何もないことが分かりました。二人は王子で自分たちの心を使って話しかけますが、彼女にはその声が聞こえません。どうやら秘密の番人はいたずらゴブリンよりもよっぽどずる賢かったのです。秘密の番人は声の贈り物を二人のゴブリン同士の間でだけ使えるようにして、残りの森の者たちとは使えないようにしていたからです。賢いな。秘密の番人から声の贈り物を盗みながら、これがだから本当あれだよね、アリソンとタイラーがやってることだよね。怪しいですね。ゼロじゃないですか今の。え、なんか数字隠れてんのかな。え、これめちゃくちゃゼロっぽいけどね。あ、3あるな。え、あと1個なんだ。え、どれだ。あ、1ある。130か。130だろう。そういうパターンもあんだ。I did it. イエーイ。これはもう IQ 高いでしょ。 IQ180 だ今の今の気づき。え、二人に宛てた手紙じゃないのこれ。 Guessing she didn't know how much of an ass he'd turn out to be. 知らなかったんだろう。
メリーアン、また君に会いたい。こんな風に言えばどう聞こえるか分かってる。デロスクロッシングに新しく来た女性たち全員を追いかけてるなと、もう思ってほしくない。自分の結婚についてはこれまで真面目に受け止めてきたが、君に会って何かが変わった。君と一緒にいるとまるで高速道路を時速100キロでライトを消し出して止まりたくない。そんな気分だ。アメリカンだな。これが間違っているのは承知の上だ。お互い失うものも多い。でももう一度君に会いたい。誰の手紙？Fuck. That's rough. メリアン、君がこのような状況になってしまって悪く思ってる。This guy tried to push Mary Ann to get an abortion. おいおいおい。Even though she wanted to keep us. 君なら素晴らしい会になるだろう。今は3人の暮らしが失われないように考えるべきだ。僕の結婚生活は幸せとは言えなくなって長いが、それでも妻にこんな目に遭わせることはできない。立場は続きだし、その男は誰？ごめん、男の話あったっけ？名前書いてないもんな。That's everything. What the hell? So, Mary Ann hid a box under the barn. Box full of letters from our deadbeat dad. あ、これが父親か、本当の。彼は手紙、そうだよね。He turned the whole place upside down and didn't take anything. All he wanted was that box. And he was willing to burn down the barn to get rid of what was inside. ってことは父親か？ You know what it all means, right? Yep. That guy had an affair with Mary Ann, and he just tried to torch the evidence. He must have heard we were clearing out the house. He was worried we'd find it. You know, I can't shake the feeling I've seen him here before.でも見たことがあるんだ、やっぱ。え、じゃあサム？サムしかなくない？じゃあもう。あ、出た、来た。アオシン！あ、あの場面だ。あの日だ。I don't know about you, but I haven't forgotten anything about that night. I would have said the same thing, but something. あ、行けなかったわ、あそこの。I need to see the rest. But you know what happened. 海の上の小屋。That's the thing. I'm not sure I do. え、絶対サムじゃないじゃん。Let's go. 見たことある誰かなら絶対サムだって。Some kind of work boot. Maybe fishing boots. 釣り用だと。釣りといえばエディじゃない。でもこれ物語も佳境じゃない、これ。本当に あ、ここで見たんだね。 There was someone here that night? In the woods? No. It was just... I saw...Who the hell did I actually see? 幻覚じゃなかったのか。 Damn. He ran straight for it. No stops. No turns. He was on a mission. あ、あの日の。あ、さっきのローブじゃない？That was the Mad Hunter. え、それを撃とうとしたってことかな、お母さん。じゃあ。That night, I thought I saw the Mad Hunter in the woods, but I guess it was just some asshole. Some asshole who just fucking stood there and watched while our mother chased me with a shotgun. Do you think it was the same guy? Maybe. I mean, it had to be him, right? They were wearing the same fishing gear. Yeah, unless everyone who wants to mess with us is coordinating outfits.And wait, he was here once before, wasn't he? A few days before Mary Ann died? Maybe? Hold on, do you feel that? はい。え、なんかある。Trail ends here. It looks like he jumped into the gully. あ、犯人はこっち逃げたんだ。Hey, are there footsteps on the other side? Yeah.
That must be where he climbed out. Well, he's long gone. え、じゃあ何があるの？いや、ちょっと見れてないって。見れてないってちょっと回想。Tyler, not there. Our mother fought with someone on the dock about us. We need to know if it was the same guy. But what if it's not that memory? What if it's... I can't go through that again. We have to take that chance. But do we really? I mean, someone just tried to burn our barn down. Yeah.And that means we've got to be close to something. I'm not going on that dock. After what I did for you, you're really gonna say no to this? No, but... そんな言い方じゃないよ。I just can't keep doing this. Every time we think we understand, something new pops up. This might be our only shot to figure out who our father is. Who gives a shit about that asshole? I have a father!And I almost lost him because you won't stop. Don't blame me because Chief Brown fucked Marianne over. We need to know the truth. What if I don't want to know the truth, huh? Did you ever consider that? No. You just push and push and- You have to take responsibility for your part in Marianne's death. Hey. What? How can you say that to me? 心の声聞こえちゃうもんな。I didn't. But I did, right?Earlier, to Eddie. But I swear I didn't just say that to you. So we can't even trust our own voices now? God, I don't know. Allison. I'll do it. Let's go. やるんかい。やるやるんかい。やらない流れやん。100ゼロでやらない流れなの、今の。え、こっちに。え、あのモヤモヤが気になるんだけど。え、なんかもうモヤモヤのさ、あれわかんないよな。範囲広すぎん？あ、範囲広いじゃん。俺がスペース押してるからだ。じゃあ行くか。ちょっとめちゃくちゃ切り悪くなりそうだな。終盤の終盤だな。あ、中には入ん。え、全然出ないんだけど。あ、遠くに来てる。I'm sure there's something to see out here.Okay. え、どこ？ If you think it'll help. 助けて、アリソン。助けて。え、なんか音近くないだろ。あ、ここかい。長い。あの時の記憶思い返すんだ。これはもう迫るよ。Can you hear what they're saying? Quiet! Don't want mom to catch us out of bed. Oh, it's done. I told you that would happen. We almost had it though. That was us watching Marianne fight with that guy. Try to focus on him, alright? Don't think about anything else. I'll try.あ、一応記憶を取り戻す作業ってこれは共同作業なんだ。あ、あったあったあった。あ、これはもうでっけえ記憶だぞ。思い出せ思い出せ、頑張れ二人とも。All over the place. I've just been trying to survive. If you want to make sure I don't get desperate, you could help us out. Lend me some money.
What happened? Why did it stop? I can't, Tyler. But we were so damn close. あ、誰だ。アリソンが辞めたからか。本当二人で一つなんだな。頑張れアリソン。大丈夫か？急に悟り。I'm sorry, but I'm done. That's it. You're just giving up, just like that. You can't do this. We owe her. Marianne is gone, Tyler. And nothing we do is gonna change that. Don't go, please. You can't keep running from this alley.Or it's only gonna get worse. Eh? Eh, ここで終わんの、チャプター? Ouch! Watch it! You're stepping on my foot!Can you hear what they're saying? あの日の記憶だ。Quiet! We don't want mom to catch us out of bed. There's no money. I've never asked you for anything. ゴリゴリのローブ。Right now they need you. It's not gonna happen. I've got everything I need to nail your ass in that barn. And just what do you think happens after that? What do you mean? Well, if those kids have a father...You really think there's a court out there that'll let you keep them? No! You have no claim to my children! Get the hell off my property, now! If you ever come back here, I'm going to kill you! Allison?夢だよな、夢だよな、このパターン大体。はあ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 だよな。ちょっと気になる。いや、悪い夢パターンだよな、あの感じは。実際にすごい森の中まで走っていって悩んだ感じじゃないよな、多分な。どういうことなんだろう。でもあの夜お母さんを刺したのはアリソンで間違いないんだろう。ってなると、だから結局一番苦しめてたのは謎の男ってことだよな。でもあの日のお母さんのさ、銃持って、そもそもあの記憶が実は違った説もあるけどね。ここまで来たらもうタイラーとかアリソンが思ってたあのなんかお母さんが死んだ記憶、あれも違うんじゃないかっていう疑いもかかってきたけど、どういうことなんだろうな。まあいいか、ちょっと行こうか。アリソンが家で自分の記憶を選んだ時、タイラーはアリソンに自分の感情を見せされたと感じた。あー、それは別にどっちもどっちじゃん。こんなどっちもいるからな。これまあいいや。アリソン予約を断った。アリソンが家を見せることを拒否したとき、タイラーはもっと時間が必要だという自分の意見を。ああ、あれね、電話のやつか。はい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 。タイラーがエディを許せなかったとき、アリソンは落ち込んだ。タイラーがエディを許せなかったか、アリソン。18%、エディ、警察、俺警察許さなかったっけ。ああ、まあでもそうか。タイラーはこっちっぽいもんなって多分やったんだよな、多分。俺はね。めちゃくちゃすぐ、みんな許すな、すぐ。
物語的にタイラーはエディを許さないキャラだったもん。まあ、結局結果的にブレてんだけど俺。エディは申し訳なさを感じた。うんうん。タイラーに断れたマイケル。ああ、あのね。あの小屋、倉庫の中ね。ごめんって、あれはもうなんか、わかんなかった。マイケルのお世辞を受け入れた。まあまあそうだよな。ごめんってってなったから。テッサ、まあまあこれはな、許す許す。ちょっと次回予告見ようか。いよいよ確信迫りそうだな。でもこれ今アリソンだな。 What do you think? Should we give it a shot? I think the crafty goblins have one more hatch to sneak through. あ、家に隠された秘密？もう一個の。 Let's go. 屋根裏部屋っぽいな。めちゃくちゃな、なにこれ、こんな家にスペース作ることある？あんな箱ポツン、箱ポツンある？ダンジョン以外で見たことないぞ、箱ポツン部屋。Once upon a time。はい、というわけで、ちょ、一旦切るか。いや、どうなんだろうな。まあ、ここまでは、なんか、本当に、なんか、周辺とか、事実の整理って感じで、ここからがもう、本当確信だろうな。最終章なのかな。まあ、雰囲気最終章だよ。まあ、もう一章あるかもしんないけど。いよいよだよな。まあいいや、楽しみにやっていこうか。ってなわけで、今回終わるわ。じゃあ、あざした。